Абон де сконд бонтӕй иу рӕсугъд бон у, кувӕн бон у. Абон мын хӕцы дзуары бынмӕ. Йӕ кувинӕгтӕ цы хӕдзарӕй рацыдысты, уыцы хӕдзар, Быджарты хӕдзарӕй, Мӕирбеджы хӕдзарӕй ӕмӕ Дондбай дӕр амонджындӕр кувинӕгтӕ дзуары бынмӕ чи рбахаста, уой ӕмбал, сӕ иунӕг кадджын Хуыцау куыд фӕкӕна, ахӕм арфӕ бакӕ. Бинонтӕ де уазӕг уӕд, дӕ фӕдзӕхст уӕд, сӕ се рбацыд рӕсугъддӕр мӕ домбайдӕр мӕ амонджындӕр куы дӕ, дунефарн уӕ хорздзинад бакӕ. Сау дӕлбар, сау минӕвар Уастырджи у, мӕ фыццаг акъахдзӕф. Лӕг йӕ хӕдзарӕй куы ракӕнод, фӕзӕгъы Уастырджи фӕндарастмӕ фӕкӕ. Ӕмӕ хӕдон цы хӕдзарӕй рацыдысты, уыцы хӕдзары бинонтӕ, Уастырджи уазӕг, Уастырджи фӕзӕгъд. Сӕ цыдӕй-иу се рбацыд рӕсугъддӕр мӕ домбайдӕр амонджын куы дӕ, сӕ бынӕттӕм ахӕм арфӕ дӕр бакӕ. Къохылӕгты дзуармӕ Зилгӕйы хъӕубӕстӕ кувынц ныр 211 азы дӕргъы. Хъӕуы фыццаг цӕрджытӕ куы ӕрбынат сты, раст уӕдӕй абонмӕ. Ӕнудӕсӕм ӕнусы райдианӕй тӕгауйраг ӕлдӕрттӕ Дударты Темырболат, Иссӕ ӕмӕ Жанхот ӕрлыгъдысты Арвыкомӕй ӕмӕ ӕрынцадысты Камбилеевкӕйы рахиз фарс. Сарӕзтой дзы дыууӕ хъӕуы: 1814 азы Тасолтаны хъӕу, 1815 азы та Гӕбысы хъӕу. Фӕстӕдӕр 1855 азы Дударты Тасолтан ӕмӕ Гӕбысы ӕлдӕрттӕ ацӕуын кодтой Кӕрдзыны хъӕумӕ. Дыууӕ хъӕуӕй та рауад иу – Зилгӕ. Ам бирӕ хорз адӕм цӕры, куыстуарзон адӕм сты. Йӕ рӕстӕджы ам колхоз сӕрдарӕй куыста Бакаты Сергей ӕмӕ колхозӕн раттын кодта фӕллойы тырысайы ном. Ӕмӕ уӕддӕр ме афтӕ ӕмгомӕй цӕрынц, кӕрӕдзи ӕмбарынц. Вот ӕмӕ сыл бӕрӕгбон алы аз дӕр скуыдӕй куыд цӕуа, Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Адӕм ногран цӕрынӕн амӕлттӕ кодтой. Агуырдтой Хуыцаумӕ ӕмӕ дзуӕрттӕм куывдтытӕ кӕцӕй хӕццӕ кӕндзысты, ахӕм бынат дӕр. Ӕмӕ йӕ ссардтой. Зилгӕйы хъӕуы астӕу цы къох ис, уым. Равзӕгы ӕрдхӕрӕны бынат хъӕубӕстӕн, уымӕн ӕмӕ ӕфсадмӕ чи фӕцӕуы, уыдон дӕр хӕрдгӕй фӕфӕндараст кӕнынц. Уӕдӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцуды, йӕ уыдон дӕр ардӕм ӕрбакӕнынц сӕ кӕстӕртӕм бафӕдзӕхсынц дзуарыл ӕмӕ Иу ныхасӕй, нӕ хъӕубӕстӕ иууылдӕр кувын сты. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр ма, Къохыдзары ном хӕссы ӕмӕ Къохыдзары ном кӕд хсоддӕр Уастырджимӕ кувӕн у. Ӕмӕ Хуыцау зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ сфӕлдыста, уыдон йӕ фыццагдӕр Уастырджи у йӕхӕдӕг Хуыцауӕн йӕхимӕ хӕстӕгдӕр, стӕй ирон адӕммӕ. Нӕлгоймӕгты зӕд у, немӕ нӕлгоймаг хъуаг куы никуы схонӕм, фӕлӕ нӕ оммигӕнджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, тархъӕды бӕлӕстау бӕзджынӕй-бӕзджындӕр куы Хуыцау нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Бирӕ хъӕутӕй ӕрбацӕуынц, хӕм скувынц йӕ сыгъдӕг дзуары бын ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Гъер-ма арфӕ кӕнын мӕнӕ нӕ хъӕубӕстӕй абоны бон чи фӕкасти, уыдонӕн арфӕ кӕнын. Фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрвылаз Майрӕмы мӕйы ӕртыккаг хуыцаубоны Зилгӕйы цӕрджытӕ сӕ кувинӕгтимӕ сӕмбӕлынц, хъӕуы астӕу цы къох ис, уырдӕм. Ам хистӕртӕ кувынц Хуыцаумӕ ӕмӕ йе сконд зӕдтӕм. Уарзон хъӕубӕстӕн фарн ӕмӕ амонд фӕкурынц. Ӕз ацы кувӕндонмӕ ӕркӕсын дыккаг аз. Мӕ размӕ чи касти, Барис мӕ бар бакодта, ме мхер дыккаг аз кӕсын, ӕмӕ у нӕ фыдӕлты кувӕндон. Ӕмӕ йӕм кӕсын куыд фӕразӕм, уый асхъару нӕм уӕд. Мӕнӕ ацы ппӕт адӕм ардӕм хорздзинӕдтӕм куыд цӕуой, кӕрӕдзийы хорздзинӕдтыл куыд цин кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕй цы баззад, уый дарддӕр куыд хӕццӕ кӕнӕм, уый азондмӕ нӕм хъӕуы уӕд. Цал табу дӕуӕн! Хуыцау дӕ ратгӕ адӕм стӕм, дӕ быны цӕуӕг адӕм стӕм, дӕуӕй курӕг адӕм стӕм, гъемӕ дӕ цы хорздзинӕдтӕ курӕм, уымӕй нын кӕддӕриддӕр ӕххуысгӕнӕг Хуыдӕй дуне фарнуӕз хорздзинад бакӕ. Абон дӕ бонтӕ иу рӕсугъд бон у, кувӕн бон у. Мӕ бон ацы бынатмӕ чи рбацыд, ацы бынаты чи сӕмбӕлд, уыдон Хуыцау де уазӕг, дӕ фӕдзӕхст уӕй ахӕм арфӕ дӕр бакӕ. Хуыцауы дӕлбар Уастырджи, ирон лӕг кӕмдӕриддӕр и зӕххы къорийыл, йӕ фыццаг сныхас вӕййы Уастырджи фӕндарастмӕ фӕкӕсӕгы. Ӕмӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ домбайдӕр фӕндараст чи фӕци, ой, абон ацы дзуары, дзуары бынмӕ чи рбацыд, Уӕдон Уастырджи уазӕг, Уастырджи фӕдзӕхст уӕ бинонтӕ куыд уой, ахӕм арфӕ дӕр бакӕ! Хъӕубӕсты куырыхон хистӕртӕ кувӕндон куыд равзӕрд, уый арӕх радзурынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы бӕрӕгбон суанг нудӕсӕм ӕнусы райдианӕй бӕрӕг кӕнынц. Уӕвгӕ зилгӕ дӕр 1800 азы райдианы сӕвзӕрд. Хохаг хъӕуты цӕрджытӕ быдырмӕ рацыдысты ӕмӕ Хуымӕллӕджы донмӕ хӕстӕг ӕрбынат кодтой. Нуазгӕ дӕр уырдыгӕй кодтой. Хъӕуы уӕд цъайтӕ нӕма уыдис. Иуахӕмы сӕумӕрайсом зӕронд лӕг дон ӕмбырд кӕнынмӕ рацыдис ӕмӕ йӕ донгӕрзтӕ куы ӕруагъта, дон сисон, зӕгъгӕ, уӕд ыл диссаджы цау ӕрцыд. Ай фыдӕлтыккон кувӕндон у. Иу заман нал уыди, нал уыди. Ӕз ма дзы гыццыл лӕппу ӕрййӕфтон, уыди стыр бӕлӕстӕ, мӕсты хӕсты заман сӕ ныццагътой. Танчытӕ дзы ӕмбӕхстой, цыдӕртӕ дзы ӕмбӕхстой, стӕй суг дӕр нал дӕ адӕмӕн. Ӕз ма дзы къодӕхтӕ, стыр къодӕхтӕ ӕрыййӕфтон, мӕ уыцы къодӕхты уыди мӕраты. Ӕмӕ сӕ фынддӕсгай капеччытӕ чи сты, фынддӕс, уыдон бӕмбӕджы тыхтӕй мӕ сӕ уордӕм ӕппӕрстой, уый ма ӕрыййӕфтон ӕз, фӕлӕ, дам, тынг стыр бӕрӕгбон уыди. Стӕй та уӕд фӕстӕмӕ нӕ хъӕу кӕнын райдта. Уӕдӕ ма мӕнӕ нӕ хистӕр загъта, ӕмӕ мӕ дзубӕрц дзурын дӕр нал хъӕуы. Емӕ мӕнӕ куывдтӕ уӕ куывд, амонджын куывд уӕд, азӕй азмӕ рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр цӕуӕд, ӕнӕниз, ӕнӕмастӕй дзӕбӕхӕй цӕуӕд. Зилгӕйы къохы дзуар Уастырджийы кувӕн бонмӕ цӕттӕ кӕнын райдайынц рагацау ӕмӕ зӕрдиагӕй. Хъӕубӕсты дзыллӕтӕн у ахсджиаг ӕмӕ стыр аргъ кӕмӕн кӕнынц, ахӕм бон. Бӕрӕгбонмӕ Зилгӕйы цӕрджытӕ уӕлдай ӕрбамбырд вӕййынц хъӕутӕй рацӕуджытӕ Ирыстоны алы рӕттӕй дӕр. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ алы хӕдзары ӕфсин дӕр ӕрбахӕссы уӕливыхтӕ, алкӕмӕн дӕр йӕхи рыст, йӕхи фӕндон ис, фӕлӕ ам баиу вӕййынц, фӕкувынц ӕнӕниздзинадӕн, дунейы сабыр цард ӕмӕ зӕххон хорзӕхтӕн. Ацы кувӕндон къохы дзуар хуыйны. Ӕмӕ баззадис нӕ фыдӕлтӕй. Ардӕм цӕуынц, цыдысты ӕмӕ цӕуынц кувынмӕ фӕндагыл чи фӕцӕуы, дард балцы чи ацӕуы, йӕ исты хабӕрттыл мидӕг чи ацӕуы, уый ӕрбацӕуы, бакувы йӕм, цӕмӕй йын фӕндагыл цӕуы, фӕндаг ын рухс лӕгъз амондджын уой, мӕнӕн ис нӕ фыдбылызты фӕндагыл цӕуа, зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Дыккагы та мӕнӕ Хорз хабӕрттӕн ноджыдӕр чындзыхсӕвтӕ куы вӕййынц, йӕ афӕдзы гуылтӕ куы фӕкӕнынц, мӕнӕ сывӕллон райгуырди, зӕгъгӕ, афӕдзы сыхӕсти, зӕгъгӕ. Уӕд уыцы хабӕрттӕ иуылдӕр кувынц. Бӕрӕгбонӕн ис ӕнгом кӕныны стыр нысаниуӕг, стӕй фӕсивӕды дӕр разӕнгард кӕны фыдӕлты ӕгъдӕуттӕн кад кӕнынмӕ. Ууыл сӕ ахуыр кӕнынц хистӕртӕ. Куывдтӕ кӕнын ирон адӕмӕн фыдӕлтӕй баззад. Сӕ сӕйраг нысан адӕмы иудзинад ӕмӕ хӕлардзинад. Ӕмӕ Зилгӕйы цӕрджыты дӕнцӕг фӕзминаг у ӕгас Ирыстонӕн дӕр.